selle külgmise lainega probleeme. Mitte see põllise tees jõudnud? Ja siin on turvalise natuke. Jumala läbi võtsis, käisin ümber seal, kus jalan tuletas, täpselt põhjanimelt vesi oli siiani. Sealt see täispoed siia saada, jumala läbi võtsis. Oi, oi, oi. Ma ütlesin, et ma aru vaikseks jäi, aga mul olid kõrvad lukus. Ma arvan, et me ostame neid 20. Nii, Jaks on tulla. Jaks on. Jaks. Thank you. Korralik surfi paradiis. On jah. Ikka rahvast. Ikka rahvast on. Veed rohkem kui eile. Aga laine ei ole nii hull kui arvatpeli, aga...